Туругурун, аҕам сирим олохтоохторо, айыы тылын аһаҕарар, күн итэҕэллээх, уот итэҕэллээх саха омуга. Дьэ доҕоттор, тахватах ыраатта, ол эрэ санааларбын кыратык үллэстиим дуу. Ыал ийэни, ыал ийэтинэн дьэ мээнэ эппэттэр. Эттэ. Хаһан баҕарар ыал ийэтинэн, дьиэ кэргэн ийэтинэн, туох барыта ийэтинэн. Ийэ суох буоллаҕына аһыыр аһын, онто аһаҕалаан тугун барыта ыкыр-чыкыр укуо-хакы буолар. Ону туран ийэ кэллэҕинэ үөрүү-көтүү, ыллаһыы-ураһыы дьиэ тула түһэр, дьиэ сырдыы түһэр. Дьэ онон доҕоттор күүһэ суох киһи быһыытынан наһаа улаханнык сууттаамат. Кыыс ханна иитиллиэхтээҕин тус бэйэм санааларбын үллэстиим дуу. Дьэ даҕар, түн былыргыттан нууччалыыта эттэххэ матриархат матриархат дииллэрэ ол чуолкай. Түн былыргыттан аҕалары халайан олорбут эр киһи буолбатах дьахтар диир буоллахтарына арыый сыыһа. Тоҕо диэтэр төбөтө эр киһи көрөрө-истэрэ буһарара, салайара моой, мындыр өйдөөх кэргэн дьахтар ол кини төһө да күүстээх төбөнү талбыт эргитэр. Өскөтүн, өскөтүн эр киһи бу моойу ылынан илдьэ сылдьар буоллаҕына, үйэтин тухары иллэһэ сылдьар буоллаҕына, бу ыал дьоллоох ыал буолар. Оҕолонон, урууланан, дьиэлэнэн-уоттанан, сүөһүлэнэн-астанан мырбааччы олорор. Аны туран былыр-былыргыттан кыыһы кистииллэр. Кыыһы туора харахтан кистииллэр. Былыр даҕаны, быйыл даҕаны кыыстан сылтаан, кырасыабай кыыстан сылтаан этиһэр этиһии, охсуһар охсуһуу төрөппүтүгэр, хааммытыгар баар. Ону хайыы да кыах суох. Холобура икки эр киһи биир дьахтары сөбүлээтэҕинэ дорооболоһон баран тарҕаһан хаалбаттар. Аҕа буоллахтарына ылаллар даҕаны да баспытынан бараллар. Эттэ. Ону хайыы да кыах суох. Ол эрэн, ол эрэн кыыс кистэлэҥэ элбэх. Кыыс кистэлэҥэ баай. Буолуохтаах. Ону былыр кыыһы эбэлэр чугастык иитэллэр. Эбээ оҕото эһээтигэр, эбэтигэр иитиллибит сиэн өйдөөх атаах буолар. Өйдөөх атаах туохха тиэрдэрий? Мындырга тиэрдэр. Туһааннаах кэмҥэ хаҥарар, туһааннаах кэмҥэ туһанар, туһааннаах кэмҥэ ыйыы-кэрдии биэрэр. Оннук өйдөөх кыыс оҕо. Онтон туран дьэ уол өйдөөх эмиэ өйдөөх атаах уол туох эрэ диэн тэҥҥэ балтын дуу, тастыҥ балтын кытта иккиэн кэлэннэр эбээттэн тугу эмит көрдүүр, тутатына чэ кэмпиэт диэххэ. Көрдүүр түгэннэригэр бастатан туран кыыска биэрэллэр, иккиһинэн туран «Өлдьө, моройо сытыйан» диэн баран уолга биэрэллэр. Ол курдук уол оҕо кыра даҕаттан күдьэҕэлии сылдьар, удьуммар ойо сытыйан, уу дьэ оннук маннык сыыҥа сыбыллан дьэ ыстааҥҥа ииттээн дьэ сыыҥ сирэй иит чааппыра. Саах эмэһэ барыта уол, онтон тоҕо эрэ кыыс этэргэ дылы туалеттаабатын курдук сибэкки диэннэ харыстыыллар. Билигин да оннук аҕалыы иитиилээх ыалга оннук буолара чахчы, онно ол үчүгэй. Инньэ гынан кыыс оҕо кыра эрдэҕиттэн охсуспатар даҕаны, улаханнык этиспэтэр даҕаны төбөтүгэр күүстээҕэр күүстээх, мындыр санаалардаах иитиллэн тахсыбыт оҕо. Талан-талан, талыллан, таптаһан ыал буолар түгэнигэр эрин, төһө баҕарар арааһына дьэ оторо-моторо дьэ сыыһын-сылаарын соһон улааппыт уолу киниэхэ ойох таххан ыал ыал буолан дьэ уолу эргитэр. Дьэ уол дьылаан кэргэнэ буола сыппат. Түүннэри үгүстэри үлэлиир, кэлэр-барар, өй уган биэрэр, таҥаһын-сабын көрө сылдьар, этэҥҥэ ыла ас мааныта далбар хотун бэйэтэ талбытынан күндүлээн эрин дьэ бэрийэр. Ити буоллаҕына көстөр дьиэ кэргэн ийэтэ хайдаҕыттан. Быһата эттэххэ, холобура диэн бултуу бардахха атастаргын, доҕотторгун кытта тыаҕа таҕыстахха дьэ кэтэһиилээх кэммит дьэ тилигирээн тиийэн кэлбитигэр Дьэ тэринэн-тэринэн дьэ бодьоһон-бодьоһон үлэ оҕону көҥүллэтэн-көҥүллэтэн баран дьэ айылҕабытыгар дьэ өрө тыына хаһытыы-ыһытыы күөх окко атах ынньах сүүрэ өрүс кытыытыгар туста атах оонньуутун көрдөрө кыратык хапсаҕайдаһан ылаары тэринэн таххан дьэ остоолго тардан ас кыттыһан Рюкзагын иһиттэн аналлааҕын хостоон тос гына ууран баран дьэ кэпсээн хааллылар. Дьэ уолаттар дьэ маннык буолла, дьэ маннык дии-дии биир киһи дьэ холобур этэбин, биир киһи халбаһыы, сыыр, килиэп таһаарар уонна иккис киһитэ доширак арааһын таһаарар Онтон тоҕо эрэ үһүс киһитэ сыалаах эт диэн, сиир ынах арыыта диэн, арай аһа бүппэт да бүппэт, таһаара турар, таһаара турар. Алаадьытын этэ да барбаккын, бирээскитэ хоборооһун этэ да барбаккын. Дьон уолаттар дьэ удьаан кэргэнин дьэ астыыр да астыыр, молодец да дьахтар диэн хайаан да тылбыктара хайҕаан ылаллар. Аҥардас аһын иһин ыҥырдыбыт диэн өссө этиэхтэрин да сөп. Ол эбэтэр эр киһи атын киһи кэргэнигэр көрөн, билиитии көрөн кини ымсыырбытын айахтатан биэрэр. Кини ол кыраһыабай уһун баттаҕар буолбакка, эргиччи эмэһэ төкүнүччү түс түөһүгэр буолбакка, кавычка иһигэр буолбакка, кини ийэ быһыытынан хайаҕас сыһыаныгар, күүстээх тапталлаах ыал буоларыгар күүһүн, уоҕун билэн, ымсыыран инньэлиир. Дьэ аны туран дьэ бултууллар, бултууллар, алтыыллар. Дьэ бу уол үһүс нүөмэрдээх уол диэххэ. Ботуруона бүппэт, Ытыгылы табаҕа бүппэт, сиэмэшкэтэ тойо өлбөҕүн, ытыгылы тиис анньар маһа кытары баар. Бэйэ оннук бэриллэр. Онтон дьэ бу бастакы иккис нүөмэрдээхтэр биирдии биирдэ иккитэ күүскэ ытар ботуруоннаахтар, тэстибит абырахтаах аппыгылаахтар, чыып-чараас иллэрээ сыллааҕы китайскай камуфляжтаахтар Дьэ онно тоҕо ыбыыраһыы. Эгии баайы оскуола кэнниттэн ылбыт спальнай мешоктаахтар. Уласса сылдьан ыал барыта аны илдьэ сылдьар. Ээ, тэстиин хаалбыт балаакалаахтар. Онтон бу үһүс нүөмэрдээҕин барыта дьып-дьап, таҥаһа, сылааһа үчүгэйэ. Сылын аайы уларыйа турара, тупсан иһэрэ. Аата эбэ даҕаны атына. Тоҕо эрэ баар. Дьон өйө киһи дьиктиргиэхтээҕэ диэн этэллэр уолаттар дьэ. О дьэ хаамын уларыппыт киһи, хаамын хайаабыт киһи диэн уол оҕом сыраахтыы булла. Дьоммун хаата дьэ үчүгэйин, биирдэ таҥ кээһэр, мин икки уостаах эрэйдээх аҕам хаата диэн. Дьэ бу ымыр ыллым, хаһыс эрэ сыла эс туохха да бэриммэт үчүгэй, туох да иһин биэрбэт, оһуобай диэн. Ис дьиҥэ ити барыта дьиэ кэргэн ийэтиттэн тутулуктаах. Дьиэ кэргэн ийэтиттэн. Кыыс оҕо хайдах иитиллибититтэн. Өскөтүн бу бастакы иккис нүөмэрдээх уолаттар кэргэттэрэ истэллэрэ-көрөллөрө эбитэ буоллар, били бассаапка ыытыллар хаас аайы ыытыллар рюкзактаах, камуфляжтаах уол истиэнэни өйөөн турар условиетыгар олороохтуур эр киһи буоллаҕына, кыратык хал-ичик кэллэҕинэ дьыбаар анныгар хоннорор эбит буоллахтарына, Дьэ, мантан хайдах удуучата тахалларый? Бу дьиэ ыал оҕолоро, дьиэ кэргэн оҕолоро барытын көрө-истэ сылдьаллар, онно улаатан баран инньэ гыналлар. Онтон ханна барыай, эр киһи хаһан эрэ тэмтэриэ, санааҕа ылларар, улахан дьыалалары эргитэр, булар-талар, сүүрэр-көтөр, уол оҕото моҕотой эр киһи буоллаа дии. Дьэ, ону кэргэнэ дьэ мирийэ сытан, манньа гыныан этэ, маннык гыныан этэ, туохха санаахаатын сүбэлээн биэриим эрэ диэн аһаҕастык кэпсэтэр дьиэ кэргэн буоллаҕына, бу ыал бөҕө буолар. Ону ааттыыллар сис ыал диэн. Сис ыаллар диэн. Сахалыы иитиилээх, бигэ өйдөөх-санаалаах, оннук ыалы инньэ Төрүт былыргыта. Ону дьэ бастакы нүөмэрдээҕин дьэ кэпсиир ытыыр-хоҥуур дьэ оо дьэ кэргэним инньэ гынар сарсыарда доширак, күнүс доширак, киэһэ омлет онон бүттүбүт. Дьэ мин түүннэри-күнүстэри үлэлиибин, баран мас кэрдэбин, мас муус таһабын кыһыны быһа, уазикпын оҥостобун, хапчаас боҕо, кредит боҕо, той боҕо, дьэ буруус-тайас туох да табыллыбатын барыта кэпсиир. Уонна өйдөөн истин, туох да табыллыбатын бэйэн айаххынан хаҥарар эбит буоллаххына, санааҕар төбөҕөр тутар эбит буоллаххына, ол барыта хатылана турар. Уонна өссө улаханнык, хас да төгүл ыараханнык эбиллэ турар. Ону өйдөө, оһоруллубатах окуон. Онтон өскөтүн иккис нүөмэр чэбээ мин эһиил маннык гыныаҕым. Дьэбээ эһиил мин уотар хаҥа хаалыннабын. Аа, кыбыстыыта эбэт, һэп булуо. Мин маннык гынар эбиппин диэн Бэйэтигэр күүһүрдүү бэлиэтин туруорунар эбит буоллаҕына, кэлэн дьиэтигэр кэлэн бултаан-алтаан дьэ кэлэн маннык-маннык диэн этэн, тыынан маннык гыныахха баар маннык гыныахха баар хайдаҕый диэн кэргэнин кытта кэпсэтэр буоллаҕына, эһиилигэр бу иккис нүөмэрдээх булчут диэххэ хаҥар аһаалаах буолбакка хабыс-саҕа массыынанан да кэлиэн сөп. Бэртэлиэтинэн көтөн кэлбэтэ баһыыба. Тоҕо диэтэр, ыалга биир киһи өрө көтөҕө сатыыр эбит буоллаҕына, биирэ таннары тарда сатыыр эбит буоллаҕына, син биир тэҥнэһэ хаалаллар. Онтон ыалга иккиэн бэйэ-бэйэлэрин маннык өйөһөн, өйдөһөн, өрө анньыһан иһэр буоллахтарына, туох барыта баар буолар. Бастатан туран доруобуйа, иккиһинэн тулалыыр эйгэн Ол эбэтэр үлэлиир үлээн, атастарын, кимнээҕи кытта алтыһар дьонун барыта үсүһүнэн булартан дьол-соргу буллай. Ону оҕо көрөр, көрө улаатар. Олору эрдээҕиттэн уже үрүнү-хаҥны быһаарар. Аччыктаатым, хааҕым кэллэ диэн этэр. Ол курдук кини эмиэ бэйэтин көрөрүгэр көрөр. Дьэ онно дьэ Бэйэҕит билэҕит ити, туох да остуоруйата суох, олоххо арааһынай буолар. Ээ, тииһи охсуһуу күүстээх да буолуон сөп, алдьархай да тахсыан сөп. Оннук улуучай аҕыйах суох. Хомойуох иһин баар. Төрдө биричиинэтэ биир эрэ. Атаах өйдөөх. Өтөөх өйдөөх атаах уонна акаары атаах диэн. Оҕо кыра даата иһин атаахтыыр, онтон атыны билбэт. Диэтэ даҕаны баар, диэтэ даҕаны баар. Ол оннук гына иитэммит оҕолорбут акаары атаах буолаллар. Тугу көрдөөбүтэ барыта баар. Биирдэ биэр, иккиһин биэримэ, эбэтэр төрүт биэримэ. Чыпчахай баар, хаамыы үчүгэй учуутал. Биирдэ аһаай, уонна салгыны тыаһат. Басаакка баара дии, муннукка турар хах хаха уола бу тугуй, бу учуутал диир. Үчүгэй баайы үөрэппиттэр дии. Конечно, ити оҕону ыыталлара соччо наһаа үчүгэйэ суох этэ. Мин сиэммин итиитик ыытар буоллахтара табыллыбат. Ол эрэн дьэ, туора күлүү-элэк курдук оҥорбуттар эрээри, ис дьиҥэ үчүгэй учуутал. Ону бары бэккэ билэҕит. Аны туран, чэ ити бастакы икки үһүс диэтибит. Дьонно дьэ кыргыттар кэпсэтэллэр. Табаарыстара табаарыстара дьэ уолаттар ханна сылдьалларый, дьэ дьээдьэлэрбит хаһан кэлэллэрий диэн айманыы бөҕө буолаллар. Кэпсэтии-ипсэтии. Бастакы нүөмэрдээх киһи кэргэнэ сразу эрийэр. Маҕаһыын иннигэр арыгы атылаһа тураллара эбитэ үһү, оннук-маннык үһү диэн иккискэ эрийэр, иккис нүөмэрдээх, үһүс нүөмэрдээх кытта кэм тугунан эрэ билсэр буолан эрийбитэ, үһүс нүөмэрдээх хоруйдуохтаах. Кэлэр кэмнэригэр кэлиэхтэрэ, наһаа долгуйуман. Уодьайа наһаа да тулуурдаах, өйдөөх да дьахтаргын диэн иккис нүөмэрдээҕэ этэ охсон баран бастыҥы нүөмэрдээр эрийэр. Инньэ гынан, оннук буолуохтаах, тулуй, кэлиэхтэрэ буоллаа диэ, инньэ ийэтэ диэн хоп-сип хаалбыта эрэ баар буолар. Чоо хаалла Дьэ уолаттар дьэ бултаан-алтаан, буһан-хатан, ботуруон бүтэн, килиэп бүтэн, туох барыта бүппүтүҥ эмэ дьэ, сезоммут бүттэ диэннэр дьэ, массыыналары хоботтоон, балаакаларын хомуйан ыттарын уган, дэриэбинэҕэ астаан иһэллэр. Дьэ да, нэдиэлэни быһа буһугуйа сылдьыбыт уолаттар да дьэ, харахтарын иһиттилэр да кэргэннэрэ эрэ көстөр. Билигин тиийдим даҕаны, айаннаан иһэн биирдэрэ-биирдэрэ этэр Бастакы нүөмэрдээх кэргэнигэр эрийэр, суотабай хаба эрийэн кэллэ даҕаны: «Алло, ханна бааргыный?» «Билигин тиийиэм, бэлэмнэн» диэн. Төлөпүөн биир өттүгэр «Шанааҕар ини подругаларбар денюхалыыларабын, бэйэҥ кэллэргин киириэм ээ» диир. Бастакыта ону уолаттара истэн олордохторуна «Һыы, сөп сөп» диэн ууран биэрэр. Ээ баар үһү дуо диир. Уопар уола иккис нүөмэрдээх уол инньэ ыйытар. Аа баар үһү диэбэт дьон барабын диир. Онно туора көрөөхтүүр. Түннүгү көрөр, айылҕаны көрөр. Өйдөнөр бile туох диэн буолара. Ок, мин эмиэ эрийиикпин СМС-па ыыппыт эрийбит аҕай диир кэргэним. Диэн эрийэ аһаҕа. Бэлэмнэн, билигин тиийиэм, бааргын да Үлэбэр сылдьабын, таҥаскын суунаар, тиийдэхпинэ аһым бэлэм буолуохтаах, кускун үргээн морозильникка угаар, буһаран бэлэмнээ, дьоммут кэлэллэр хаһан эрэ диир. Иккис нүөмэрдээх аҕа иһиттим истибэтим, Брамер эмиэ дьэ туох баар проблемата барыта киирэр дьэ үлэтигэр проблема, кредитэ тойо дьэ бэйэ массыыната ыытан иһэр. Арай үһүс нүөмэрдээх аҕа кэннигэр олорон эрэ тиэрэ түһэн олорон эрийэр. Хайа чэтэ эбэккэ олордубут, айаннаан иһэбит чугаһаатыбыт, эбээт диир, бүттэ. Ичээ диэн тылы истээт, уолаттар чөргөйөн «Туох диирий, туох диирий, туох диирий, туох буолла, туох буолла?» Этэ миигин диэбит түһэрээрин барыта кэрэ дии. «Эй, бастыҥ нүөмэрдээх уол дьиэлэрдэн киирэр даҕаны, брошта тумаһа тохторута сынньаарын куһун булдун оҕолон, кэргэнин иннигэр брошт элбэх оннук рюкзагы тулларардан түһэрэр. Буолну элбэх кус түһэн кэлэр. Кэргэнэ олорон эрэ «Ээ, кэлбэҕин, маны барыта мин үргүүбүн да, кэргэн хараҕын, доҕотторго түҥэт хайа» Иккини ыллахпыта эһэп диир. Уонна бэйэн үргэ диэннээх буолар. Инньэ гынан даҕаны уол ханна барыай? Ыт үрдэҕинэ ыт үрбэккэ ытырбат буолар. Хайаан даҕаны хап-сабар ытырсан Инньэ гынан даҕаны ырдырхаһыы буолар. Аны горшокка олорон эрэ оҕо көрө олорор. Кыыс буоллун, уол буоллун. Ону өйүгэр ыла олорор. Бинчиэстэригэр суруна олорор. Эй, кыыс нүөмэрдээх, эрийдээх, элээрдэн кэлэр даҕаны хотумсуйаары, тойонсуйаары да дьиэтэ уус кураанах. Дьиэтигэр хоммута-хоммута биллибэт. Бэй, куспут ханна гынабын, хайдах гынабын диэн. Ээ, хайдах эбитэ буолла диэн мух-мах баран таҕанна барыай, ууну-тарааны, хааты-сэби һууйуо, ууруо, дьонун кэтээхтии буо олорор. Үһүс нүөмэрдээх киһи дьиэтигэр киирэр, киирбитэ алаадьы сыта көстөр олбуорун иһигэр, кэргэнэ көстөр, үөрүү-көтүү, һыллаһыы, оҕолор сүүрэн кэлэллэр. Куһум бачыгыраччы үөгээн иһэр, өлүүм бу диэн, уйа маладьыас диэн һыллаан ылаллар. Уоһулаатын таһааран баран тойон-тойон курдук чээчэ киирэн уһуун-тараан таҥаскын уһул, уларытын, уун-тараан тахаҥҥын утуй диир. Дьэ оҕонньор дьэ уһууна-тараанан дьэ оо дьэ мечтаайдыы-мечтаайдыы хаатын һууйан баран сиэйпэтэ хатаан баран оҕонньор утуйаала. Арай муннугар минньигэс да минньигэс кус миинэ сыта киирэр. Иннигэр уһуктан кэлбитэ хата харлаан борук-орук буолбут киэһэлик буолбут буолдун. Ойон турбута оҕолоро бары эчигирээн олороллор аһаатыы илдьэ тур диэн. Дьоно түһэн тэҥҥэ чэйдээн дьэ кэпсээн дьэ уолугар маннык ыттым, маннык хаайдым, маннык кэллэ оннук хаайдым дии кэпсиэн уу аҕаа миигин илдьээр дьэ улаат кыратык илдьиэҕим диир. Ити үс эрэ кыыс дьылҕата Холобура, үс эрэ Сэттэ мэтириэттээх Дьэ туран билиҥҥи ыччаты кыратык таарыйа буллахха ыйыталлар Алло, ойох ылбыт үһүн Аала Да, үчүгэй Эйт, хи Һылааһар Хата, оҕолоннубут да Һаа Тоҕо да арахсыбыппыт Тоҕо да ээ карабайахтар Бүттүбүт Доҕолоохун да онно ээ икки баа Онто тугу ким иитэ көрөр-истэр бэйэтэ көрүө Мин баахтаабардым Сыһыан инник Хомойуоҕай Инньэ гыналлар даҕаны кыргыттар олороллор, оҕолоох, тугун эрий, оҕотун көрөр, тугу үлэлиирий, тугу айарый, тутарый, ол продавецтыыр, үрдүк үөрэхтээх продавец. Хайдах баҕарар, ханнык баҕарар тойон, ханнык баҕарар салайааччы, ханнык баҕарар сатабыллаах, кыахтаах, икки тэринэн үүммүт баай-дуол хаха дьиэ кэргэн кэргэн дьиэ кэргэн ийэтиттэн тутулуктаах. Абсолютно нууччалыы эттэххэ. Ханнык баҕарар үчүгэй кэргэннээх буолан, өйүүр кэргэннээх буолан, өйдүүр кэргэннээх буолан Төбө убаастыыр, ханнык баҕарар балаһыанньаҕа куотан, сүрэҕэлдьээн, диваҥҥа сериал көрө-көрө семечка сыһыппат буоллаҕына, бу ыал бүтүннүү дьоллоох буолаллар. Сис ыалаатын ылаллар. Дьэ онон кыргыттардаах дьон Кыргыттары иитэргэ кыһаллын. Уол диэн боростуой, уол диэн квадрат, хайа диэки анньаан ол диэки сытынан иһэр. Муннуктардаах бүттүнэһити, бүттүнэһити, бүттүнэн түһүө, бүттэ, эттэ тресь. Уол. Уолу көнө уолун буллардын. Маннык-маннык, маннык-маннык буоллун диэн сөп диэтэ, ол аата ылла. Инньэ гын диэтин оҥорор. Кыыһы инньэ диэрэ. Шанаар ини. Папа, ты совсем из ума вышел диэхтэрэ ороҕорохтор. Аны туран дьэ бу аҕыйах хонугунан тыл күнэ буолаары турар. Уонна дьэ ити сүрдээх улахан кыһалҕа буолаары гынна. Наһаа үчүгэйдик ийэлээх аҕата сахалыы саҥараллар, үчүгэй баҕайытык кэпсэтэбит, исэтэбит. Оҕолорбут ну челы только по-русски понимай. По-русски. Ити түлүпүөн дьайа. Түлүпүөнү аттынааһы сиэ биэрбэт, оскуола учуутала биэрбэт. Түлүпүөнү төрөппүт биэрэр. Эбээ, эһээ биэрэр. Түлүпүөн онно чыпчаҕай буолуон наада, кыра эрдэхтэринэ. Кыратык тыаһаатын, кыратык таарыйдын, кыратык кинигэтэ аахтанар, үһүйээннэри кэпсээн, былыргы буолбуттары кэпсээн таайтарыылааҕы. Оччо оҕо диэн пластилин, оҕо диэн итиргэ лугуупка. Туох өйгө киирэр даҕаны ол оҕо сааһыгар киирбитэ үйэтин тухары аргыстаах диир. Ону бэккэ билэҕин. Онтон үрэҕэлдьээн, бу дьээдьэ куһаҕан майгылаан иһэн мин арыгыһыт буоллум, бу чүөчэ куһаҕаны иһин мин иһээччи буоллум, ээ барыта сото сылдьабын диэн оннун булбат, барыта ким эрэ буруйдаах, аан дойду барыта. Төрдө биир, акаара атаах. Кыра даҕаны иитиитэ атын. Кыра даҕаны чөйө киирэр гына Биир-икки чыпчахай эттээх эмнэргэ таарыйбыта буоллар, токуйдуо этэ. Ити аһыйдааһар өлө токуйдуруо чуолкай. Оччотугар дьэ нууччалыы аһаабакка үчүгэй баайдык бырмааччы бары олоруо диир буолар. Нууччалыы өс үөрэтимэн диэн буолбатын билэҕит Эмиэ үөрэтиэххит, билиэххит. Ол эрэн олох сыалларын, олох суолун, сиэр суолун ол аата көнө маннык эриллэҕэс-буруллаҕас төттөрү-таары буолбакка көнө, сиэр аллараттан үөһэ тиит курдук силиһэ аллара буор куттан үөһээ күҥҥэ таххан мутукчалыыр Ортото, орто дойду. Ити да биричиинэтэ. Оҕо кыра эрдэҕинэ төрөппүккэ чугас буолар оччоҕуна сааһыраҕын. Сааһырбытыҥ кэннэ тылын эрэ хамныыр. Кыайарын суох Кыайарын суох. Уонна оонньууруланнар бырысыаптан ылан быраамыахтара дии. Эбэтэр төттөрү бырысыапка ылан быраамыахтара бөх курдук. Айбыт аҕаларын түүннэри-күнүстэри томмут, үлэлээбит көлөһүн ботохтуур киһини ыллыы-ыллыы чыычааҕым диэн этэ сылдьыбыт оҕонньору таһырдьа ылан күрдьүккэ олордо аайахтара. Биир оннук ийэлэрин бэйэбит сыыһабыт төрөппүттэр. Ол иһин дьэ билиҥҥи үйэ тэтимигэр ыал хайаан даҕаны киэһэ аһылыкка көрсөҕүн бииргэ. Бары бииргэ көрсөҕүн, дьэ уонна көрсөн олорон туох буоларый, туох буолбутун барытын илдьиритиһэн, ырытыһан, аа мин аһаан бүттүм мин туран баран эрэри Төттөрү аҕалан оннугар олордон, төрөппүт тылын истэн бүтүөр дылы на высоком тоне буолбакка эрэнэ-эрбэнэн подростковай кэмэ буоллаҕына сүдү кэпсэтэн биир-иккини ылабыалаан баран бүттүм бардым диэн эрдэҕинэ тохтотон мэ тохтоо да төрөппүттэри кытта кэпсэт Халаахтарга өс хоһооно баар дии Уонна сөптөөх баҕайы өс хоһоон. Нууччалыы бөрүбүөттүүм. Уолаттарга сыһыаннаах. Если будешь жениться, жениться. то твоя жена должна любить, во-первых, нас, а потом только тебя диэн. Бастатан туран, уол төрөппүттэрин таптыахтаах диэн, сөбүлүөхтээх буотах, таптыахтаах диэн. Онтон иккиһинэн эйигин таптыыр диэн. Ол аата кэргэним төрөппүттэрэ превыше эйигиннээр диэн. Адьай мындыр этии батта. Казахстаҥҥа атастарым, табаарыстарым бааллар. Билсэбит, көрсөбүт, төлөпүөнүнэн кэпсэтэбит, сүрдээх аймаарҕаһабыт. Кинилэр миигиттэн сөбүлэттэрэллэр, сахалартан диэххэ. Сахалар, сахаларга туһааннаах өс хоһооно оҕо баар кинилэргэ. Холобура диэн эттэххэ, будь честным и прямым, как саха диэн. Честным и прямым, как саха диэн. Иккиэ буоллаҕына держись на коне, как саха диэн. Бэйэлэрэ тугу этэллэрин да билбэттэр. Примерно этэллэр эттэ. Буквально такой было, нууччалыы эттэххэ. Ол эрэн ат өрөҕөтүгэр олорор саха уола диэн. Ат өрөҕөтүгэр олор диэн. Саха курдук диэн. Ити холобурдары эттэххэ биһиги дьэ били элбэх баҕайы туох баҕа буолар мөккүөр баҕа буолар сахалаах ханта кэллий сахалаах ханта кэллий Бу Хилис үөрэҕин үөрэтэн өссө да үөрэнэ сылдьан кэмим онно киһи элбэх баа билэр Доҕоттор ону төрдүгүн, төрүккүн, хаҥара тылгын билиэххин баҕарар эбит буоллаххына, билиэххин хайаан да наада. Тоҕо диэтэр, бу орто дойдуга билигин төрөөбүт алтыһа сылдьар дьоннор, сүүһүттэн ньоолугар лаһаастаах дьоннор итигили биир кэмҥэ олорон ааһар кэммит. Биир кэмҥэ. Эччэ, ким эрэ эрдэ кэлэр, ким эрэ хойут кэлэр. Ол эрэн, ити төрөөбүт оҕо сүүрэн кэллэҕин ол оҕону мин көрөбүн, билсэбин, быһасыат оҕото диэн оннук маннык. Ол оҕонньор баар үһү диэн билэбин. Ол аата бу кэм 100 сыл быһата промежуток. Бу иһигэр биир рейс, эччэ, биир вагон нууччалыыта. Ону былыргы вагоннар Просто хандаара ньиргитэн. Чэ бу төттөрү барыахха. Хандаара ньиргитэн дьадаҕым эн комсомол, эн комсомол дии просто ыыбыччар. Эбискэ ыйсыллай. Аһара диэххэ. Дьэ ол иннинэ товарищтар. Сиэр-майгы бирээдэгинэн баай Хотун, чоочо баай, оннук-маннык, Манчаары, оннук-маннык ити эмиэ богуон ааста. Онтон эмиэ бииригэр тохтуохха. Чэ хаһы да ыытыахха итири. Ону туран онно маннык Аҕалар Красноярскай Байкал эҥэр күүскэ олорбуттар. Уонна һубу олоро үһүөрбүтүттэн өссө Михаил хайатыттан киһилээхтэн диэххэ итири. Онтон бултаан-бултаан тиийэн-тиийэн баран онтон дьэ өс ыһа диэн киэҥи сири-уоту көрө, сахалары тарҕата, саха омук баар дэттэрэн Өс ыһа бараллар Көһөн Сорох хаалар, аара хаалар, сорох хаалар, сорох барар, барарын курдук бараллар Чингис Хаан иннинэ эбит Ону дьэ тиийэннэр дьэ курдук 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 тарҕаһанна дьэ Бэйэ күн итэҕэллээх саха омуга диэн Адьас үчүгэй олорбуттар Онтон эһэрии буолла дии. Ол кэннэ төттөрү Чыҥыс Хаан кыаттарбытын кэннэ, бүппүтүн кэннэ. Золотая Орда эстибитин кэннэ төттөрү көһөн кээттэр. Төттөрү кээһэн көлөн көһөн кэлэннэр төрөөбүт сирдэригэр дьэ аһыын эрэ хос-хос эһэлэрэ олорон ааспыт сирдэрэ манна диэн бу этэ диэн саха эрэ төттөрү кэлбиттэр. Ол кэлбиттэрэ буолар ол киэптии-хаптыы чип-чаап диэн кэпсии-ипсии. Ити биирэ. Ол дьэ казах табаарыстарым эрэ буолбакка, биир табаарым улахан археолог баар истибиккит дуо көмүс уол диэн уҥуох буолбут киһи. Казахтар Алмататтан, буутун чугас баайыттан. Уонна кинилэр кини кэпсииринэн даҕаны, уонна история да кэпсииринэн Ол кини аҕата эһэтэ буола-буола эһэтэ түөрт уоллаах эбит. Түөрт уоллаах эбит казах буоллаҕына омуга эмиэ бэйэтэ Хатырдааҥҥы ыал, Хатырдааҥҥы хаан казах казахи диэн. Хас даҕаны омук уйгур, тушкен уонна өссө хас да омук мустаннар Хүбэ хүбэ буолаллар, государство төрдө. Хүбэ буоланнар бу биһигини татаардар таарыйбатынар, бу биһигини кытайдар кыайбатынар диэннэр ыгылланнар, Алма-Ата Хырыбыйата хайатыгар кэлэн иҥнэннэр ити эҥээр тохтоон олорбуттар. Сэрии уола кэлбит. Ону буллаҕына дьэ «Великая казахская мудрость» диэннэр наһаа үчүгэйдик дуогабардаһаллар эбит. Кэпсэтэн, ап-аҕайах эрээрилэр кэпсэтэннэр, дьэ миэхэ ону биэриэм, маннык гыныахха, маннык гыныахха диэн дьон дьону кытта кэпсэтэн эрэ, сэриитэ суох, кэпсэтэн, үллэстэн, үллэстэн, иллэһэн-иллэһэн ылый государство буолан тахаллар. Тоҕо эрэ кытай киһини сэриилээн бадаа. Чыҥыс Хаан үтүө иһинньэ Чыҥыс Хаан өссө тобоҕо буолла кини кэнниттэн. Онтон татаардар кэлэннэр туохтар бутун кумах куйаарыттан кэлэннэр дьэ иудейдэр кэлэн биһиги итэҕэлбит маннык дии-дии кэлэн тэпсибэтэхтэрэ. Тоҕо эрэ. Дьэ туран дьэ кыаҕырбыт уол Кыаҕыран, күүһүрэн, тус-туһунан армияны оҥорон түөрт уолун төрдүөннэрин түөрт аҥа ыыппыт. Дьэ улахан уолум арҕаа диэки бар күн киирэ иһэригэр онно бардаххына өс ыытабын, ол аата өс диэн информация диэн нууччалыыта, сурах, өс, өс ыһар диэн итэҕэлгин тиэрдэҥҥин, эрилээн ылаҥҥын Былааххын туруоран иһэн, бу биир өллүбүт диигин. Былыргыта, билигин даҕаны өс ыһыахха ол аата өстөһүү, сэриилэһии диэн буолбатах. Кэлэҥҥин көрдөрөҕүн, бэйэҕин бааргын, саха омуга баар диэн кэпсиигин-ипсиигин, сахалыы таҥастаах кыһыл болуоссакка хааматалаа, дьон барыта көрүө. Үөрүөхтэрэ аҕай. Хаартыскаҕа түстэ түс буолуохтара. Холобура ол. Иккис уолун ылар даҕаны ыытар Кытайга ыытар. Үс уолун, үс уолун биһиги киирэр. Күн хата тахарыйда онно тиийдиир. Төрдүс мааны ойоҕос түгэҕинээҕи мурун мүөтүн ылар эмиэ ол диэки ыытар. Киһитэ буоллаҕына аҕата көрөн турар сиригэр тохтуур даҕаны дьиэ-уот тутуутунан барар. Буруота уже буруота уота-күөһэ көстөр турар сиригэр киирэн тохтоон биэр. Тоҕо диэтэххэ, оҕонньор кырдьан өлүө, былааһы мин ылыам диэн. Аҕабар чугас киһи миэхэ былааһы биэриэ, мин тиийэммин ылыам диэн. Оннук өйтө санаата хаалбыт. Дьэ, өрөтөр буолбатах. Куһаҕан урах эбит оҕонньор нэһиилэ сырыттаҕына куһаҕан урах эбит. Арҕаа уолун тиийдэ, тиийэн иһэн эриигэ өллө ийэм буолбут. Былааҕа бу баар. Ситэри тиийбэтэ эппит сиргэ диэбит. Инньэ гынан даҕаны оҕонньор сытына иһэр. Саарбыт оҕолор, оҕонньор да иилэ да сытынар. Ну дьэ, иккис уолум хайыы диэн. Иккис уола кытай истиэнэтэ инньэ аҕалбыт. Эмиэ быата тылаан испиттэр, эмиэ куһаҕан сурах кэлэр. Ылар даҕаны былаахтарын аала эмиэ быраан биэрэллэр. Оо дьэ бүттүм диир. Арай үһүс уол аҕата биллибэт. Тыыннааҕа өлбүтэ биллибэт. Дьэ онтон оҕонньор дьэ ээс ыккырыы тыыным хаалла, өлөр буоллум, үһүс уолум сураҕын билин диэн армия ыытар. Армия тиийэй! Дьэ брустая туох даҕаны өстөөх уох буланна. Улахан охсуһуу, улахан өстөөх кытай истиэнэтин курдуктар уохтаабыт. Элээдэн тиийэллэр. Элээдэн тиийэллэр, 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 ханна тиийбиттэрэ биллибэт. Тараада эрэйдэххэ Байкалга кэлбиттэрэ эрэ буолуо. Тиийэн кэлбиттэрэ дьэ уол дьиэ-уот бөҕө, ыал бөҕө, үөрүү-көтүү бөҕө, киһи бөҕө, уруу бөҕө, сүөһү-ас бөҕө буолан байан-тайан акка олорор эбит. Түүлээх бөҕө, балык бөҕө. Аны хорос гыннараллар, дьэ эрэ аҕан ыҥыттарар, нэһиилэ сытар, барар үһүбүн, кэпсиир үһүбүн, кыайыыгын-хотуйгун диир. Ону аҕатыгар уола илдьи ыытар. Күн тахха иһэригэр кэлэн олоробун, туох барыта мантан таххар, олохтоох омуктары бэйэбэр таттым, сорох кыргыттарбын ойох биэрдим, омук омугу кытта холбостубут, иллэһэн олоробут, арааһына омук барыта биир сиргэ түмсэммит олоробут диир. Онно туох диир ээ былааһы былдьаспаппын кыра уолга биэр диир. Мин онно хайаабаппын, мин олохтоох эбин буллум, мин бу уонна уҥуохпун тутуом, манна олоро хаалыам диэн илдьэ ыытар. Иһиттибит истибэтибит дьон уолаттар дьаатынан элээрдэ кэлэллэй. Элээрдэн тиийбиттэрэ былаах аллараа түспүт, оҕонньор өлөөрү эһэлэр олох. Кырыы тыына сатаахтыы. Дьон кэллэ диэн просто хаһыататан ыҥыртаран киллэрбит уолаттар эрэйгэ дылы сирэйдэрин уһуммакка тойонноругар атаҕар баар буола түспүттэр. Этин тугу уһулуннаҕай, тыыннаах дии. Дьэ ыһа-тоҕо кэпсээбиттэр уолаттар. Ол кэпсээни истэ олорон оҕонньордоро бу өлөөрү сытар оҕонньор Сыыйа-баайа олорбут, кэпсээн аттытыгар тиийэн ороҥҥо уһун туоларда дии. Кэпсээн аттытыгар тиийэн атаҕа иһиргэ уурбут, төрүт олорбут. Кэпсээн бүтүүтэ хаампытынан барбыт. Туох аптаах үчүгэй холунун эттигит. Мин ыамаларым, мин оҕолорум оччоҕо ол дойдуга тэлэһийэ сүүрдүлэр. Сүүрдүнэр диэн кэс тылын эппит. Уонна ритуал оҥорбут, төрдүс оҕотун анаабыт, дьэ уол эн халай, ээ мин бардым диэбит. Ылбыттаҕына бараабыт, абыраабыттыы. Бүттэ. Хайаабыт да иһин, хайдаҕын да иһин төрүт тылбыт майгыннаһар. Ол онно мөккүөр суох. Онно мөккүөр суох. Быр-быр-быр, гыр-гыр-гыр диэн иһиммир интонациянан ханнык да буоллун. Башкир да буоллун, бүрээт даҕаны, узбек да, киргиз да, тушкен да, уйгур да, казах да буоллун майгыннаһар. Биһиги тылбытын дьиктиргии истэллэр, майгыннаппаттар. Тоҕо эрэ муодатык өйдүүллэр. Что-то вроде похоже, что-то нет дииллэр. Ону даҕаны үөрэхтээхтэрэ. Билигин ити ааттатылаабыт омуктарбар үксүлэригэр нууччалыы тыл. Аҕа бырыһыана диэн диэтэхпинэ сыыспаппын. Нууччалыы аһараллар. Оҕолуун-уруулуун бүтүннүү. Нууччалыы оччоҕо сүтэ оҥороллор. Аксиэн да суох, туох да суох. Эттиэ. Казахстаҥҥа бастакыбытыы тиийбиппитигэр уолаттар кэлэннэр бүрээт үһү эй бүрээт да дииллэр билбэт буолан сахалыы ээ казахтыы харарыы бүрээт эрэ диэн өйдүүбүн чё говорите диибин оччотугар дьэ биирдэ тохтооннор Ээ, откуда вы инньэ уже тыкайдаан бүтэллэр. Из Якутии. Знаешь где дии? Слышал, там холодно дии. Вот. Холобур оннук. Ону ол адьаады дьүһүнүнэн майгынаталлар, аэропорка даҕаны көрсөөччүлэр, араана омуктар уонна эмиэ ыйыталлар. Чу монголы бүрээт дииллэр Саха дии. Инньэ билбэт этэ мунчаарар төрүт да билбэт саха эрэ баарын арыый аҕа саастаахтара оо дии түһэр, уутуу түһэр, уруйдуу түһэр. Дьэ оннук күүспүтүн оннук айыла тылларынан Аптаах тылбытын сүтэрээри турабыт диэтэххэ сыыспаппыт. Бу биһиги вагон барбыт кэннэ саҥа вагон. Ол иһигэр хас саха баар буолар? Сахалыы аҥара сахалыы кэпсиир сахалыы ыал. Ол туһугар бу вагон кыһаллыахтаах. Ол вагон толору ньиргиччи сахалыы эрэ саҥарар, сахалыы таҥастаах, саха улахан өрө туппут. Мин сахабын, биһи сахаларбыт, айыы оҥорунабыт. Күн итэҕэллээх, уот итэҕэллээх дьоннорбут диэн түстэрин охсуналларын туһугар. Күүстээх үлэ наада. Бастатан туран, бэйэн билиэххин наада. Тус бэйэн. Тус бэйэн билэр буоллаххына, кэпсиир буолла дии. Уһуйаҕын. Үс саха төрүөҕэр мин ырыам ылланыа, түөрт саха төрүөҕэр мин аатым ааттаныа диэн. Онтугайын маннык эбит. Бастакы саха эн, иккис саха уолун, үһүс саха сиэнин, уолаттар бары кыргыттар уотах сиэнин, төрдүс саха хос сиэнин. Дьэ бу оҕонньор бу оҕонньорго бу оҕоҕо тиэрдиэхтээх төрдүөннэрин. Аҕалара аҕата уолугар, уола уолугар, бу уола бу уолугар. Бу оҕонньор билбитин бу киһи ылынан, бу киһи уонна бу оҕонньор билбитин бу киһиэхэ биэрэр, уолугар. Бу икки, үс ылыммытын бу киһи бэйэтин уолугар биэрэр. Түөрт саха диэн этэллэр. Дьэ кыһаллар хайан доҕоттор. Ону иһитиһэр тустаахпыт. Ону иһитиһээри, ону билээри үөрэниэхтээхпит, бэйэбитин айыннарыахтаахпыт. Мин үрдүк үөрэхтээхпин эрээри, киһиргээбэккэ эттэххэ үрдүк үөрэхтээхпин эрээри, балбаҕар эрэ центральнай вуһу бүтэрбитим эрээри, маннык курдук үчүгэй наадалаах үөрэҕи билбэппин. Толкуйдуурун атын буолар, көрөрүн-истэрин, дьону кытта кэпсэтэрин, дьону быдьар тылынан да хаҥарбаккын, хаҥардаххын буола баҕайы, аккас таһаардым диэн бырастыы гыннараҕын. Сиэргэ үөрэтэр кырдьык. Төһө буолла бу ый саҥа дьыл инниттэн буолла дии аа балтараа ый буолла. Балтараа ый быһа тохтолоох үөрэнии диэн буолбатах. Балтараа ый иһигэр киһи билэр дьону кытта алтыһар, кинилэр билэллэрин билэҕин, кинилэр кэпсииллэрин истэҕин, онно санааларгын үллэстэҕин. Дьэ доҕор, айыы үөрэҕэ диэн саха киһитэ барыта билиэхтээх үөрэҕэ. Ол чуолкай. Сиэр үөрэҕэ. Хайаан да маннык буолар, оччоҕо маннык буолар диэн онно уһук. Онно уһук. Эн бэйэн өйгүн, билиигин хаҥатаҕын. Аны төһөнөн бөҕү билэҕин даҕаны оччонон билбэтин да элбиир. Билбэтин элбиир, ол билбэккин аны билэҕин. Өр-өтөр буолбат, айыыла бэссэллэр, биэрэллэр наадыйаргын. Оннук киһини этэллэр, оннук информацияны истэҕин, оннук кинигэни ааҕаҕын диэн курдук. Ол курдук биэрэн иһэллэр. Дьэ өйдөөх, наадалаах уонна үчүгэйи үчүгэйэ буоллун, туһалаатын диэн бар дьоммор сүбэлиибин. Үчүгэйэ буоллун, туһалаатын диэн. Мин эрэ билим, атыттар билбэтинэр, мин эрэ билэбин, атыттар аахпатынар диэни хаһан да сиэрдээх аха туттубат, туттуохтаах. Ол аата мин күҥҥэ итэҕэйэбин, уокка итэҕэйэбин дии-дии бокулуоннуу олорор олор сыт диэбэппин. Арыычча сыыһа. Токуйдаа. Олус туһалаах, ол чуолкай. Оччоҕуна киһи иһэрдээҕи биллэҕинэ, иһэрдээх күн итэҕэлин, уол итэҕэлин үөрэттэҕинэ, саха саханы кытта кэпсэтэрэ да үчүгэй буолар. Хаһан да билбэт киһигин кытта үйэн тухары билсибит киһи курдук кэпсэтэҕин. Түһээн да баттаппатах киһигин кытта аһаҕастык, табаарыһын курдук кэпсэтэҕин. Дьиктитэ онно баар. Интэриэһинэ онно баар. Билиҥҥи кэмҥэ доҕор диэн, атас диэн ахсааннаах. Ол арыгылааһыҥҥа, ааһааһыҥҥа эрэ буолбакка, дииннээх. Мин туспар кыһаллар, мин туспар ол-бу буоллахпына элээрдэн кэлиэ диэбит киһи. Оннук дьоннор буолаллар. Бэйэ-бэйэни оннук билсэҕин. Кырдьыга. Дьоно дьэ дьиктиргээбитим диэн кыратык тыл тыл быктаран этэбин. Туох баары барытын айыылар оҥороллор диэн эппитим. Ол курдук туох баары барытын айыылар суох оҥороллор. Ол чуолкай. Муҥура оһох күүстээхтэр. Өскөтүн бу үс халлааны кытта алтыспатахпытына, сиэрдэспэтэхпитинэ, таах, тарахаан кута хампырыта баттаан биһэллэр. Боростуйдук. Биирдэ ылан этинэ, көрүнэ, бу онус дьыалаҕа Дьокуускайга 36 киһи коронавируска ыалдьыбыт. 36 киһи. Сууккаҕа. Дьоно ол кыччаталлар. Кэннинэн ноолло даҕаны, 360 киһи. Ол аата биһиги сахалар эти бэйэбит аһыыр астаах, битэмииннээх астаах, бэйэбит тыллаах, бэйэбит культуралаах буоламмыт кыатарбат эбиппит доҕоттор. Наада маны тэҥҥэ баһытыы дии буолла. Өйдүүбүт? Айыыла көрөллөр-харайаллар. Аны дьэ куһаҕан айыы көбүскэ иһигэр ээ статистика оҥорон таһаатахтарына табахтаабат киһи сыстыбат үһү дииллэр. Итэҕэлэ религията суох дьоннор суох түгэнник өлөллөр үһү. Оннук-маннык иҥин этэллэр. Биир хап-аха сиэрдээх-өйдөөх дьоннор Атыннык толкуйдуубут, атыннык көрөбүт. Харыстанабыт, харыстанабыт. Мааскалаах сылдьабыт, сылдьабыт. Илиибитин уунабыт, уунабыт. Дорооболообут, дорооболообут. Тоҕолоҕунан да буоллар. Ити курдук айыыла кыра дьыллар. Ону биһи айыыларбытыгар утары баран кинилэр тылларынан, бу уурунуу уһуругунан нөҥүө кэпсэтэн, дьоннор дьонун тииллэр. Дьэ, дьиктитэ. Дьиктитэ онно сытар. Просто киһини эмтээн биэрдэ. Дьэ дьикти. Тоҕо диэтэххинэ ол ыарыыны, ол куһаҕаны дьон тылын, үөхпүттэрин, өстөспүттэрин, кыраабыттарын барыта оннук киһиэхэ оннук көхсүгэ кэлэн ох буолан түһэн искэр организмҥа киирэн тугун эрэ мөттөх эргэрдэ тиийэн ыгдьыытын оҥорор ыраах буолар, той буолар быарын оннук маннык бүтүннүү. Аны эн эскэтин сырдык уот лампочка курдук сандаара сылдьар буоллаххына, дьоҥҥо барытыгар үчүгэйи, дьоҥҥо барыта эйэҕэстик, сиэрдээхтик сыһыаннаһар буоллаххына, тохтоҕоппот, ох таппат даҕаны, кэлбэт даҕаны. Хата үчүгэй киһи куһаҕан диэххиний. Баҕар ордук анаан этиэн, оо дьэ курулаахтаммыт аа дьэ баай киһи дьэ инньэ гынар, инньэ гынар, ээ дьэ унньугу унньугу дии дуу диэбитин ол тылын төттөрү эргийэн кэлэн көхсүгэр түһэн бумеранг нууччалыы эттэххэ. Дьэ унньугу-унньугу оннук оннук дии-дии хопсип чээй иһэ олордоххуна эргийэн кэлэр да көхсүгэр түһэр. Оннук. Боббурустуу. Ол иһин этэллэр ээ, Сахалыы толкуйдаан диэн. Ити улахан тыллар. Сахалыы толкуйдаан диэн. Туох да калькулятора тойо, туох да компьютера ону мээрэйдээбэт сатаан. Өскөтүн сахаҕын, саха ыалынаҕын, саха иһирдээх буолар, саха ат үрдүгэр олорор, саха көнө уонна чиэһинэй буолар. Онон кини сырдык, онон кини убаастабылы ылар, ханнык баҕарар омукка. Эй, биир холобуру кэпсиим иччэ. Бэй, Луховмай спортзалга туус толору киһи оҕону иһиппиттэр. Туох баар негрдары, еврейдэри, нууччалары, эрмээннэри, украинецтары туох баары барыта иһимээччиттэр. Эй, ону уу дьумпу уос суох бэйэ-бэйэлэрэ көрсөн олороллор дьэ. Ким үҥкүүлүүр, ким табахтыыр, ким арыгылыыр, ким охсуһар, ким уот оттор, ким ииктиир, хаахтыыр. Чэ, ити дьаабаны олордохторуна зал түгэҕиттэн уу чуумпу буолан барар. Дьоннор хаампат буолан бараллар. Онно эргийэн курдук көрөллөр-истэллэр. Тууй-тууй, туох тыырый, туох тыырый. Ону өйдөөн көрбүттэрэ кыра томторго олоппос үрдүгэр хахлыы таҥастаах уол таххан сыыйа тардан хомуһу тыаһата турар. Ону чугдааран истэн истээри омук барыта тохтуур. Онно иһиллиир: туох да үчүгэй тыаһай, хаһан истибэтэх тыаһа үчүгэйин диэн. Ол хаха сылдьар. Оннук буолуохха наада. Оннукка дьулуһуохха наада. Дьэ эйииннээх аха буоллун, сиэрдээх аха буоллун. Эн аатын ааттанар, эн ырыаҥ ылланар. Чэгиэн-чэбдик буолун, аха буолун.